Rosyjska dezinformacja, a narracje antykowidowe. Czy wiesz, co łączy wygraną Donalda Trumpa w wyborach prezydenckich z 2016 roku z brakiem papieru toaletowego w polskich sklepach w marcu 2020? Nie? To zacznijmy od początku. Być może na początku 2020 roku słyszeliście od kolegi znajomego waszej cioci, że rząd planuje zamknąć Warszawę, a na ulice polskich miast wyjadą czołgi. To przykład wielu fałszywych informacji, które w lutym i marcu obiegły nasz kraj. Niemal żadna z nich nie okazała się nawet w części prawdziwa. Doprowadziły one natomiast do skrajnej paniki. W lutym podczas spotkania ekspertów do spraw polityki zagranicznej i bezpieczeństwa dyrektor generalny WHO powiedział, że walczymy nie tylko z pandemią koronawirusa, lecz także z infodemią. Ludzie codziennie byli bombardowani plotkami i teoriami spiskowymi wymieszanymi z wytycznymi rządów. Po jakimś czasie nikt z nas nie wiedział już, o co właściwie chodzi w tej pandemii. Żeby pojąć skalę tego zjawiska, musimy najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, jak powstają i rozprzestrzeniają się fake newsy. Cofnijmy się o parę lat. W 2016 roku wybory prezydenckie w USA wygrywa Donald Trump. Jakiś czas później media informują o podejrzanym wpływie nieznanej dotąd firmy Cambridge Analytica na przebieg elekcji. Pogłoski okazują się prawdą. Firma ta sprofilowała nielegalnie ponad kilkadziesiąt milionów użytkowników Facebooka, aby wyświetlać im reklamy dopasowane do ich psychologicznego profilu. Dzięki temu możliwe było wykupienie reklam, które natarczywie bombardowały niezdecydowanych wyborców. Działania sztabu wyborczego Trumpa były wyjątkowo subtelne. Obecnie nie sposób sprawdzić, jak bardzo zmieniły nastawienie głosujących, lecz opinie ekspertów są jednoznaczne. Wydarzenie to podważyło istotę demokracji. Profilowanie ludzi w mediach społecznościowych doprowadziło do groźnego zjawiska, jakim jest powstawanie tzw. baniek filtrujących. Do użytkowników docierają głównie informacje zgodne z ich przekonaniami, co wzmacnia w nich poczucie słuszności ich poglądów i mylne wrażenie o nieistnieniu innego punktu widzenia. Udowodniono, że zjawisko to prowadzi do polaryzacji grupowej i radykalizacji ideologicznej użytkowników. Rozsiewanie fake newsów wzmagane jest również przez algorytmy Facebooka i usługi reklamowe Google. Giganci technologiczni nie są również w stanie usuwać na bieżąco fałszywych informacji. Zanim oczywiste kłamstwo zostanie zablokowane, dociera do milionów użytkowników. Fake newsy rozprzestrzeniane za pośrednictwem rosyjskich mediów często mają niejasne początki. Nie wiadomo, kto je wymyślił. Mógł być to fanatyk teorii spiskowych, osoba zarabiająca na naiwności internautów albo prorosyjski troll. Czasem fake newsy są wynikiem błędnych założeń lub źle zinterpretowanych danych i powstają w spontaniczny sposób. Fake news powstaje i rozprzestrzenia się szybko, a jego weryfikacja jest długotrwała i nie dociera do tak wielu osób. Czasami fake news jest nieudanym żartem lub celową dezinformacją. Ten ostatni jest najgroźniejszy, gdyż osobom, które go rozpowszechniają, zależy na maksymalizacji zasięgu. Podczas rosyjskiej operacji wpływu, która miała na celu zalać Europę fałszywymi informacjami o COVID-19, mechanizm rozprzestrzeniania takich treści był prosty. Fake newsy były identyfikowane przez lokalne media, grupy i profile związane z Rosją i publikowane w ich krajach macierzystych. Potem prokremlowskie środki przekazu podchwytywały fake newsa i rozpowszechniały w kolejnych krajach. Na miejscu brudną robotę wykonywały wszelkiego rodzaju spiskowe portale i grupy na Facebooku. W jakim celu prorosyjskie media powielały te nieprawdziwe informacje? Po pierwsze, aby zdestabilizować bezpieczeństwo państw zachodnich. Kiedy ich poziom bezpieczeństwa wewnętrznego spada, umacnia to pozycję Rosji na arenie międzynarodowej. Gdy zmagamy się nie tylko z wirusem, ale też z kryzysem i rozruchami antyszczepionkowców, nie mamy czasu zajmować się wojną w Donbasie czy sytuacją na Kaukazie. Sypią się sojusze i zaczynamy patrzeć wrogo na przyjaciół. Po drugie, aby podsycić panikę wywołaną koronawirusem. Chaos informacyjny, teorie spiskowe, sprzeczne wiadomości ze świata. To wszystko nas przytłacza i powoduje, że robimy się podejrzliwi i przyjmujemy pozycję defensywną. Pojawiają się nastroje radykalne, które burzą to, co budowaliśmy od lat. Wracają podziały i narasta wzajemna nienawiść. Po trzecie, aby promować rosyjską szczepionkę Sputnik V, mocno uderzając w szczepionki zachodnie.
zebranych podczas badań danych stworzyliśmy mapę, na której udało nam się zamieścić ponad 30 polskich portali rozpowszechniających rosyjską dezinformację związaną z COVID-19. Należy pamiętać, że nie wszystkie z tych stron są bezpośrednio powiązane z Kremlem, lecz bez wątpienia powielały treści rozpowszechniane przez Rosję. Ustaliliśmy 3 warunki konieczne do umieszczenia polskiego portalu w naszym zestawieniu. Musiał publikować znaczne ilości fałszywych informacji na temat COVID-19. Te informacje musiały być wcześniej wykorzystywane przez propagandowe portale prorosyjskie. Portale musiały być aktywne, a ich treści docierać do szerokiego grona odbiorców. Wiele z tych stron notuje setki tysięcy wejść miesięcznie, a niektóre z nich nawet parę milionów. Również liczba reakcji na ich artykuły w mediach społecznościowych jest gigantyczna. Jak możecie się domyślać, taka liczba odbiorców, najczęściej tkwiących w swoich bańkach, stanowi świetny grunt do rozprzestrzeniania się fake newsów. Portale mogą wydawać się Wam obce i niszowe, ale ich sumaryczny zasięg wymyka się jakimkolwiek kalkulacjom i może być liczony w dziesiątkach milionów odbiorców. Czy Rosja jest winna całej dezinformacji związanej z COVID-19, jakiej byliśmy świadkami w zeszłym roku? Nie. Obarczanie winą tylko Rosjan nie ma sensu. Nie mamy jednak żadnej wątpliwości, że rosyjska propaganda skutecznie wykorzystała infodemię i bezpośrednio odpowiada za popularyzację w Polsce znaczącej części szkodliwych fake newsów. Pamiętajcie, by udostępniając treści w internecie zawsze sprawdzać wiarygodność źródeł, gdyż możecie nieświadomie przyczyniać się do rozprzestrzeniania fałszywych treści. Wszyscy chcemy iść naprzód, a każdy fake news to krok wstecz. fakenews.pl. Prawda nie leży po środku.